yang dalam ni kita beri sini ke bah. Nak lihat juga ini semua bagi sini ke bah perpang ke bihat balang nomor kedai ke sini ke bah ini Dr. Pastor ke bihat teng iyo pat ya tu ikala dah ilah dan shortcut kita kam dan cakri ke joki ke play. Tapi ni ke for banyak. Mar banyak pek satu kini di video kita. Namun kecil semua kecil ke joki, jadi namun kecil pensiun ke joki jadi kecil ada siapa joki jadi pun jauh kebalan. Namun kecil dua joki bagaimana keluarnya siapa bagi jumpa pas jalan yo kecil dua. Mbak Mie di Pastor Kevin Carter.
La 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 la, yeah. Your smile's always shining out, and they know what it's all about. It's not hard for them to figure out the way you show Jesus. You know love is what they heard, and you didn't even say a word. Ain't it funny, that's the way it works. So when you know Jesus, oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. It's so undeniable. I gotta tell you that I like the way anytime, anywhere, any place, it's written all over your face. The way you love Jesus, and it always speaks to me. A little joy with a touch of peace. It's so inspiring, the way you show Jesus. So give me that, and show me that, Oh, give me that, the way you show Jesus. When I'm feeling down on my luck, when life's hard and times get tough, you're right there to pick me up. When you bring Jesus, 'cause every now and then we all need a really good friend. You're always one of them when you show Jesus. And oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. You're so unmistakable. I gotta tell you that I like the way anytime, anywhere, any place, it's written all over your face. The way you love Jesus, and it always speaks to me. A little joy with a touch of peace. It's so inspiring, the way you show Jesus. So give me that, and show me that, Oh, give me that, the way you show Jesus. Oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. You're so unmistakable. And oh, show up any time of day. You can never get here too soon. You're so unbelievable. You're so unbelievable. Just give me that, and show me that, Oh, give me that, the way you show him. I gotta tell you that I'm liking the way anytime, anywhere, any place, it's written all over your face. The way you love Jesus, the way you love, and it always speaks to me. A little joy with a touch of peace. It's so inspiring, the way you show Jesus, So give me that, and show me that, Oh, give me that, the way you show Jesus. So give me that, hey, show me that, Oh, give me that, the way you show Jesus. Good afternoon, everybody. Now, we're going to recommend one session that we have. Nani lao na semua social distancing dalam tonight. Ke sini ke bagaimana di baro. Siukumen menpeli di banyo ikan imut tiadan. Banda siukumen ba hakani kepor tiadan di para jung pastor sium hayeng nak dapat itu ha. Wa banitu sium hayeng baru pastor para jung pastor sium hayeng. We absent day in sim fine din. Tam ini publish ko na piwan to kita tinta para jung pastor. Bahasa Natang isukmen ba i Dr. Baxter idon lang bani natang sponi itu kesini ru fellowship haye ni ru impan da sidon pa ko ni hati ta to siru place bon natay president jumi nga sponi kini por baladem berkadam jing atte ni kloi bani don lang bani isukmen ba i pastor review lapsam don lang bani to ni hati ta pastor but the people
mentakti mengantar jom di barok piu antar sudah sibon. Dengan papan pediang siang bahai di barok di bahaya ngesem jom di pastor di depan balang. Wala dengan lapan khotya baru akan tam yang di nong ilang balang dia dan ni nado di secretary nang ta ya konyim lapan klet ya ki tanoi dan lang nang ta dosin yang tibi dan dan irakti kublesh bon kidan nang ta ban pentemen susu ba i pastor wi don lambat ni ba Mrs. Jongi namar man ka por iwan bita pastor marway sini ngom taas ni insya Allah ba pinwan marway wa mi misun wan lang to kita kita pastor ba Mrs. Jongi dan hari ini kapor nginya banteng ya ke program ke Jongi nginya ruai boy ke jing ruai ban ai ni dan Miss Frequency namun ban ai ni jing ruai boy Henry yang bangtab sini kemar long ski pastor ban ai ruai boy yang to sa ai boy seperti itu yang to dari report dan ban slang kod ya Miss Frequency ban wan skmat ban ai ni jing ruai kerpang ban ada kita kerpat ya pastor WP nyota ban wan skmat ban ai ni jing place dang ban jing ruai sedang Doi-doi bin sesin barok ketika jingruai di syagam dia jingruai ketika poetry kebangi barok nitep dan mis khadro imam ne ingat skam begitu ketika poetry nak kot khasi dengan sultanat benroy ketika jingruai por bagi nak kena di dunia ka jingle kai pot shnong nishat jingruai ketika jingruai bat ngasmo ba kalau badan kam lebih tajuni kikun samlah hantam nak ni kesi ba kumnu wi penduksa ka baha lembaga jingtrai ke jogi pastor tam kakam jogi pastor Andre kawai pegawai kakam lada ni tray ngadu kadok not pakam mensi mujari ingat inyora ia akan nambah impoi syaratong kini sana kena jogi bapin shanu baca dan uklur malam nanti yang kau kerteng sana Singapore tikum kibril watray taman yuak kaban Henry Arta bangkil naging kerjaan jong di bangkrau dan kaspa banyak kabut kesan nama slam kamla bangsa kumka bertembat lagi telur lagi ring jajan lagi dari banyak baong batin naka syakak kertembat watin tiladai bantur nakaling nakaslan kapoy dan kirim basyur syakik liar muncul layakni kasih kasyur terpengatin yo hakikam bali baro hantaken kari hantaken kari hantaken kari Bishbon Semuanya kini kepon bah kalau penyiang kuman yang piwai penai kini kini tulis sang nak kontak kini ke program jom kini lek kurang kini ai kublai jadi pastor
iba i betul buram pastor boleh syakri ke kam ke jong boleh nak live news nam la live news ni di senam kalong cisha ke jingker kru nak bentar jong ke balang ni baru kowe bat khamtam yang asimat ayo syukur ke jingikan nai pastor wat lagi dan di por ha ba teng ni ben seusi te ndre ben ban lengba kita ke asngoi la dei bangala kham kiu kata ke jing sengau tu pada ke jing dei bat iwai pa aku apa naik kle di pastor ya ka jing lam ke jong pi ya ka jing sneng ke jing kentu ke jong pi hagi ke baro hagi ni ki por la dep asngau mes ke pi ni baro ngin ya mes ke pi bat rei ngimla ban lei ke por ke yan ngimla ya bat rei tang ke wei ke long ni diwai mo ple un ke khu yu bi bo pinang sat klan bo pinang la ban chakri kham ha ju yu ple wat ha kata ke ding ha ki snem ke ding song thai ke jong pi bat ma phiru bo pin ke ma ni ha ke ding wai te ke ding por ngan kuli ya ke ding jing kuli sedang ya kaba shem na ke city ke jong pol saki Philippi ke lenong kaba neng kong ke dekot kaba lai ban kaba sa ikin tin di bong ngai mu yo blei jonga hala ke jing ken mau baro sapang jong bi hala ke sni ha ke jing kerpat jonga baro na ke benta jong bi baro ta ke penlong ya kata ke jing kerpat jonga bat ke jing kemen ngan pulis isin ngai mu yo blei jonga hala ke jing ken mau baro sapang jong bi hala ke sni ha ke jing kerpat jonga baro na ke benta jong bi baro ta ke penlong ya kata ke jing kerpat jonga bat ke jing kemen boleh terku yang ini bagi ni kentin ke bagi sayok susu ya ke jing batai yang banyak pastor beliau nak pasang lagi ni pun ini pendam di klik ke jidwai ini jidwai atrai boleh jongi bahabeneng iwan batayo yami hagani ke klip mah namar pamila ayangi kenika nak kat kebu ya kebangin nak ban ya lumlang hapo jong kenika hon ya keban ia pendam buram bani ai kublei na kebanta ke din syakri ke jong pastor Dr. Kiri Harbeteng ibla ai ilun kelari mel pat bensin sekakam ke jome bani bala syakri yame hakiki layu nyawli kisnem pat atrai bapa shibun ilayo yang yagi terku lengba ke din syakri ke jome na ayu atrai bapa mela yalam yi bila kerku yi bat bila betin nanti yi hagi por baro jong ke jing trei ke kam ke jing syakri ke jong yi ya ke balang ke jong me try bapa oi ni kum kita ke syakri ke barit ke jong me ke biar trei lang rengkat bat yi hapok jong yi ni sngau du hadu kata-kata ha ke bama yi in sa song thak nok na ke kam a try bapa Henry penban por kisni kihan hakaba ni hapan song thak tu nagakam atrai kaladei ka por ya kaba in song thak Henry try ngadwai bat ngakrapat yame pame menang kerku bat menang ai ka bor bat ya ka jingkot ka jingkhia baindang la ban beteng ban syakri ya ka kam ka jome ya ka balang ka jome la kalong hagani ka jaka hang ni hanong ko para ki wei pa ki jaka tu menang terku ya ang ai ka bor bat nang pendon kam ya ko pa naik benda ka buram ka jome tu men terku berpang ya bat ya mam WB Harbeteng ru kumju bala kersan ya barok ki ki snem met bat mensim haga kam ke jingtrai ke jing syakri ke jong kedua ni ka benda jong ru kumju ko tra pa menang terku bat pa menang yalam pat menang pensat bor yaki bagi nangla pada IT khambha susu haga ban syakri yeme kamtam bagi di kisni ki bakado ki bagi em ki bagi tip bagata ke jingkot bagi jingwan jome kam slam su patrai
ai ba ngin ya tengshan ba ngin ya sakhi ya ka keteng ka jome kat pa menang ai la yani bangin nang em ba ka pertai to men terku yani barok lang ni wai tham tam ya pastor ba ya Mrs. Karteng pamen long lemon kat patki Dua yang tunjuk nak kita ke program kita ke por bahkan long ke banyak banyak bahkan long sisa ke program ke bahai kita ke jing ya ke jing kemen ke jing so yang ini way tu men terku jadi pas kita beli ulah pesan iban saai ke kantin jam ke jing ai ko boleh ke kantin juga jing selok nak ke kantin ke jome pendan kam yang kami itu mensimu ko jome ya kini di jing terku ni pa agar kerteng bertiang kamu gedung Jesus Kristus putra jadi menta bacri bom je perlu amen Bleshpun pastor namta kajing tulis dalam kajing doa kejongki di shuabangan khat kinong kren nakaliang kapur iba dari pastor Boxster Kabeteng shuaban ong diat ba hadin jadi pastor Boxster Kabeteng in kinong kren iba buat dari Mr. S. Kabeteng but hadin jadi Mr. S. Kabeteng di Nongren jadi pastor W lah pesan, but katun ke program, nak punya yang program di Allah bandam bat ekapor, dikuntangin dia keren, lekot jingkren ijong pi hang ni kapor. Di sisindan kan kot nak pastor Boxster Kabeteng benai ke jingkren, but tunjuk soha benar benar geografi naki Pathfinder girls naki kentai soha benar benar. Kemudian sibuknya wah, yo ini kaji khot semua menyerin bentang kani kaji khot ke federal berapa kat ni penkelar penuh sekian kasih federal kaji nasi dan ajai kawai rampa nong tri umi nok nakani udah nok sekawai kacang atur badan ke federal kalau menang sekawai perkari itu atur kadai federal ni nata kebagian kita kasih kadai kaji Shanghai nok di Dr. Pastor Crowell Kabeteng para jemaah kadai nilabat om kaji ai kublai kado jadi kalau pet ini di PowerPoint presentation lebih short tapi kawan ai kublai jadi baru pada berjemput lang menjadi long tentu ke presentation kepada tentang kata but kalau pet group ini di Indonesia ini satu program yang kita kadang pet itu kadang hujan kawan berjemput hangat ada balik kali dijemput kawan kakak long pembi kau kami terkadang ke Indian cricket team kabayale Persia yang ke West Indies ada boleh pergi ke tip nasional yang West Indies como profesor tinggal ibu ke culture untuk ngalai ke farewell sentuh but kami ke farewell ke baki jelek kalau yang dijual untuk Indian cricket team, kalian ke creativity, kalian ke planning, execution, decoration, nampak syuk benong ba kene ke team kalau disyak team pakai. Yang kemarin tadi aku ba kami non West Indies. Kiai farewell nak train tuan kan kendai snap ray kita lihat farewell ke West Indies style. Kena kebaji ke barang ada kedai kebaji bagi kita ai pak na kedai kebaji ke bala dia adukan buat kedai ke designers watch ke palat ke siko palat ke citizen dia designers watch nak school dia ada painting system ke nyawa ya transport tengkap nak kedai itu barang ada ke industrial carpentry kilat ya University lu kai kalau entah kalau orang mengenai baju grand kado atau University Church
Pasal school jomar na West Indies time. Mereka kali ini hang ni ada kali sisa kepala kita nak sakit. Apa kenal yang lain betul experience. Nah kenal akan ni keting plan yang ada ke program memperkat ya ki atli ki banglai. Kau lain teli kau benengkong kadai kau kamcini dengan solution. Kata-kata ni khali padu in Mr. FD Nongse try bona dia itu ciri tak ada kendai Quran kendai voice snap kata dia tu kapo in shop thai na try shop thai nak ambil halaya section pastor KB ngam kita kenal pada section conference tu kapo section kalau ada section yo kapo bagi i shop thai kasni try kando non mana way tradition bagi semua kaji. Way aku cuma not yet. Yang ada ilai nak cakap sweet shop dekat lagi. Ledu ni gitu ni sweet Indian sweets. Sesuatu air para putri. Mai ba. Pada kata asyad. Nasi berkat ni susah ini. Padu ilah tekun kau mengakam boleh lelang para imam kacau kamalang. Lalang headmaster, lalang principal kita kata, Andre iman kita yang sadian, Andre before iman ka imaginative spirit kebenaran itu before di jelas hapan ai perwal mandamati ketika bikin ai. Jangan tahu itu ya suami. Nanti kita cuma itu. Apa tu kalau kau perwal kalau ini ada yang kaya West Indies. Agak Miss Rosie Ward kalau terjadi di South Pole Suns nabi. Hata kau ini air perwal yang kecil periang dalam buku ni penyai angkat lembaga kilot kita terus buat ini program itu. Nata hadiah kata pada KI yang pas siapa 5-star hotel lembaga Fort Jongka 3 days license shop and swim eat the king's food queen's food everything itu diseal. Dari Borneo ki special vehicle, mereka regular Maruti car, dan mengerpak. Sekarang ini yang teh West Indies, kedai yang terpau Shanghai Secretary General Union, Pastor Cyril Horrell. Kita sudah election, nong ketika ikut Caribbean Union Conferences. Ketika union kita sudah ketika year end meeting kita sudah mai di officer itu presiden yo lagi yang hasil kebaar re-elected non na kapulpit yo secretary jumu pada macam type no uang you pastor Cyril Horrell or pastor kan gift jomi yaki kalong ba jin kano benda jo kano kari kano kaputhe hibi lo ngin pak satu tiket hangi kabam kali nadam hangi hadu kata nak berperuan West Indies stay Rai mataka singi pa kana ni pastor Maulong Sheikh ini hangi abang apa dia ka leadership jomi pada apa dia pastor Shanbor Nyota bos yang pastor Maulong nakai pastor Shanbor ilas no sarong banyo ada tim jomi dynamic creative pastor ayo shika de apa leban baik ya ni ka farewell kata kita nak maju kan ni ngasupa ban kerentang dia nama begila dia kapor ngam sudah nak ni kapor bagi di crown menjadi para jongang dia mengalami no ngam datib ini ikan di responsibility sebagai syafri ngam datib kabang aktif kedai tambah dalam presiden jongka conference ya takut aktif but nak try kibai kamtip kamjanai dia datang. Mulai kaba show yang kalau bah adit bila dep yang kejinglong presiden nak try yo dong after lainnya after. Bukan sih yang kejinglong beri wipa balai kamchaneng.
Naka conference College Union. And very Pastor Dr. K.B. Carpenter Malaysia long local pastor. Nakajilang president, siya kajilang local pastor who hapo district pastor hapo president, halu kato elect. Kani na ba short haya ka? Kapag iba, kakadunod yung down deep, video pastor. Katarik ko kubor mga ilang siyang ibaraw ko. Kanyang try balang, kanyang syakri balang, kapag konstantan kadang begini iya lagi kumu pastor, hindi kumu president, no secretary, no treasurer, no dan. Ngide begini, pengide pastor, pada mata kadau, idang manusia hadal kajong kaman, ida syakri yang local church kumu pastor kita kalang. Kini dah kawai ka message bang nanam lang ban klek. Kapag apa deh? Kumapi lagi, i pastor, ide doctor. Ila pendep ke bachelor's level, nah balik pendep tu pendep ke master's level, ila pendep ke master's level, pendep ke doctoral level. Kami kawai ni itu kita ada internet kami balik ini pastor ida snow ida kampan pendep ikitir juki, ikitir trek. Ada workshop, kapan workshop. Jadi kita ngaji pendap, macam orang ini nonton, kita bagi pendap kita kembahar lekam. Kalau kita, kamu hak kitchen room, kita siapa kalau mutari ke bawah hak pendap suara makan orang itu sah. Lekam kita pendap di pastor, Dr. K.B. Carpenter, idon jadi kejiso. Kalau matrai kakam kecumblek ada pendap, pendap kita try jomah. Dalam training kita di syah juga kerdan doktor. Di kata di kubur kapal kabel New York ni Pastor Carpenter. Penting kita di penak kita try tapi long shoe non try ubah Cambridge shoe. Nanti black nanti di mana yang kau apa begini belum jasa kalau kau siap stesen seorang. Dan beliau untuk kita minta. But hakapo bang ayo ekran dengan dikenal dengan uang kuno nganya jadi dan dari BA degree kabagi pastor kabaran jangan kelak dia bukan doktor katu kakendir kamu nak belajar ungai show ini pastor bila snow kenal dengan jika next time lagi dan kamu kio syafran kadi penbet ini dia lagi kakak nang tapat dek nak cuba bandong sakawai dia pada kata kalau ya ibi saya ibi imes wandaman belak principal yang bandingkan school alpha Bandung Takalang college tu nak cuba katno di dalam team member yang para jemaah pastor jemaah ini kita di formidable team agak antara team dengan syarikat di pastor apa jadi syarikat ini kekam indah dan haji ngasih snow pun begidan bersalah sor iwan tang sisi setayau dan mak sisi setayau biok bahan maka tak kerja ngasih perkara nak kawai ketayau sekolah ketayau nak kawai kepala sekolah ketayau nak kawai kesenam cukup ni Maybe pada yang scam kata kata ngelong team member kata pastoral ministry tenrong iket ya saya jingkit juga ye ikut ini kita jumpa di pang ikut i tem bayi bayi nana kecil syakri balak aku apa nanyo jadi bayi yang apa tadi bila long sisya om tang kata tengah ini dari team member pastoral ministry halau kaji pun kam jadi ini pun kita maksudkan kata ini school kata ini kemudian so many hats kepada she wears so many hats and they don't support ikan ini benar ni pastor ladang yang itu compare kan baca point it ayo jadi akan kita sebenarnya
Te andam na berutian syuk ngatai ini kitin kiba nyawan ni nong tumno. Kitin kiba ngakren. Ini kitin ba kibo PowerPoint. Kebal ong ne PowerPoint. Bagi wakwan ni ban pen i ya kajin snowball. Ban pen i ya kajin shongdo. Ban bagi pen shongdo ka kam tu jeng pastor Dr. Kevin Carpenter bagi dah snow tu nak kena panama kadau kini hot jong kanika barang nongpo pastor baca kini jongi kila pelong yang tadi bakal long bayi tenan hadu kata ngasu snow ba kadang ni ke koron kuat mencuai kawai Islam ngasu snow bagi kintin di bawah dari pastor jadi nongpo kilong dongka jinsumong yubi kikintin di bawah ni pastor lapasan kilong seantara jenis ubi. Kikitin bawa ni pastor nyota tungkitin ubi. Kibawan na kilong kikintin ubi. Nakwa ang kodi pastor Dr. Kevin sumawan ni she second. Kami kapasi yang kita kikintin sewi jongi. Ni pastor Carpenter, Kevin Carpenter, yang kajing syakri hok jomi, yang kajing syakri bet jomi, yang kajing lelade jomi, ha kajing syakri yang kabala. Di kane ka harsi yang kita kitin jingi jomi, kitin bagi bodor yai, kitin je semua yang kajing syakri jomi, ni syuang kubla shibon pastor. Kumlai sekolah, kumlai sekolah. Visual pastor, boxer kabar time lagi jingkran lagi jonghi, badan jingmut, but ingat kami wipi wei le semua lagi jingkran lagi jing percaya lagi jonghi. Halo lagi jing MP, pak lagi jing MP jonghi, akak kami lagi syakri lagi jing play. Kita anika jing spray jadi ke bas mapang semua petat. Penyibar menyingat scam bagi support sama ke. Nama dua benda ini bagi non jaja. Pengingat babarok ni sa ni yo yang tak jing ubi jing semua ubi to ai ba. Kami kamlong tanda kata jing ubi nampakan ni ko ke ba sunrai. Bagi long tentang i tadi jing ubi na benda kakam jung belai kat bangin akim dan sa ang ni selamat hai. Kani ko por shuabat yang hot lagi samla kan thei batet jongi na kapalang bakin ai ni ya ka hinggit ijing lesi kum tinga action so ngani ijing shat baret jongi di hashpa badang ba ni kum hibriyo ni don kam ban right ban yoro ban titiu ya kanam ka jong ublay ka jong try malakasni ndai bangin ong tang kasi sabatan lani sin studio bangin don ka kamensim ka jikwa jongi banyaro ya ublay no pedeng jongi namar de blay bala ay pon bala hamar way halor ka din na ban shayap na banta jongi baby way baro ban siu ya karam jongi ban ma hip hop jongi ba do ay ban mga mathim nin yai ro shakri yung man na kasi ini ka process dalam hot pathfinders girl na banta ka geography ka jongi. Lord, I lift your name on high.
Pabra play di pan girls sementara kita jingpani kejongi ya geografi kebagian ni sem kalau pat kita jingwa cibo sementara jui webaro teknik apor nyok semua pada kejingkren ada nampak kalau akan kini program di para jui pastor Karteng Mr. S. Karteng but I kejingkren kebagingkot but hadin jui kejingkren sombah dan penkre Pathfinder Boys Madang Ambakala sebab berhenti dalam tahap ini. Negara Malaysia ayo beli, bolong nong tahap ini, bola penjajah ini, bola penpoy ini sedikit juga. Terhadap ini kau aku beli short pastor, ibarat yang kita ini para jeng pastor orang ada, yang ini perwel agak sah dari pilak saya berkat itrai ngomong ini, sebelum short pastor, kuno entah. Lalu kata yang susu yang kenal, what ya tu lagi. Saya ngasih menong berkat. Pada hadirin kata, yang dipediang ni kuat yang tinggi pada bapa penyawan. Kalau kamu tu, pun biang sampai ke sini. Yang penyawan pada penyawan penyawan sini muka so. Orang apa ni tengok. Jadi nak kata ni kuat yang ni tapor, tapor mentah. Hari ini kapor, pengguna beliau skill, nak beri jungis parang edon sanggut, dengan ada balai, doktor Bokstar Karteng lu masuk benong ide para trajungan, kemen trajungan, nomor balai ngom bukta, nado dari benai, lari mejungi, bangga mau kapor yang nasional, jelek peralatan kah. Idang pembangun yang tu dah pendem maki nadir, ada pembak mana, akan mau dipor ni terilang nado itu dipor, bari pastor unjuk, tengah sel benong berkata kapor kalau balong kuat ada ulat, nam sel benong berkata jom, tak punya sel mentah tiada, jingtrai jongi, men jonga, pastor kibi Karteng lalai penyusnen. Mereka sewa kematungah kalau kuat ada udah. Hanya tu itu yang mereka buat. Niwan ni yang dapat tu, yang patrai sistem, suara sistem, akan mau email suara, absim dengar. Tak ada jinglong, tak ada kipor, dibagi dengan sedang balai skor. Yang ada bos nimbok tak nak beri separah. Lawan ini, ikini juga yang besar. Ini dua intrai, yang masuk penskor mapi orang mapi me. Wan si pastor Karteng lalai no, mai diom ju. Wan si midan diom unta. Dari kadawa kamiyo baleskor. Banhak balong nongtray menyerap yang baik itu por. Jika por yang stadium palaksnya, ngeliasan ngeliaran bak, ledong ngajong yang yang berai bolong kumne kumilong hari por. Abalak yang aban man sekali kerja aban le forward, nawang epi ngam sekarang. Di pastor kalau kasur kalau yang bangga yang disipara. Mereka yang long hak balang tu, yang long sipara. Asal mudah arti diket. Sebalai long epi ngam sekarang. Nasrum kata kapor try jongi ke dalam kotan, kadang benut, kadang bayi kau try kemar balai nasrum kata kapor kadang don kami. Kemudian sekarang mendai nong tren bakmat. Sudah pastor balangam jeliu hai keting di jumlai. Ni apa kita kejenduna kini bentar hijau pun ini.
panai ke insya hak bede ko datang jom insya ada para badan sedar jom i mana por lawan mana selok padi ngasam thuru ke ingkia jom jom i gasem jom i kamang masuk ndai wala kata Rey nak kakak jom boleh ban kering dia mesti. Rena kalian jom ngasih benong kalau kejindu pakra. Ndai habang perkhat aku kalian pat. Kajing imtungi kene percaya kadai betang si pangko. Ndai oh pi pastor ba hangane por. Kalau Muhammad sisa hak bedai baka kami kapsen. Filamen sim yiki para kenthe. Yiki pasa Badan itu kunci para. Bila kerjaan jika ibang imam berbatai, iba punjat. Ndai kan kerja long jok isi met. Ndai harga tinggal long rengkat. Balik ni iba long tengah jok ni. Ini kelun sim jok pingsan. Ngalung kemsi yang lagi ibi perpilang pakroi menerat. Jadi kami yang kami sem baru nak cari jengkel jengkel ini. Boleh kita jengkel secara ini kita sem jengkel. Kita apa jengkel? Nyima bahasa kalian ini lagi. Tang lagi pulang mengurung tak. Teknik por nak kalian jengkel kita yang sem. Iwan nak por banyak sikilang. Kumbala kredit himben nak kredit kah? Ini jadi impresi jom jompi. Perkelayan jumbai rai dam. Aku jumpa perkat dengan perkat. Bak pastor perdon mentah kabun kita lagi pastor. Keberam kena. Keberam lu. Dari wala belai sangkai katam. Idon kaum jadi kita siapon tak guna kesini. Dan kalian coba ini kasam, ngai coba kita bawa kerja kimaisan bagi ini kasam di berkawai. Bagi kau isi joki, tu boleh disuk. Unsisya batun dorong bagi batu ramai. Kajing kesialan yang itu bagi kasam beriau siteli bat khamtam hari ini deh batu hentar belum boleh terkena. Dengan aku boleh piwai berdoa dengan kau. Tentang ini ping berlihat, aku boleh ping berdoa dengan aku. Bersyukurnya jika para pastor Mr. S. Kabeteng menengok orang balik pada hampaklah nama nampak itu bagi para pastor Kabeteng dengan iskamba nampak bani barakti kan nak pengen pintu i bagi para try join pastor Kabeteng kibam itu kibam tet bagi des para try ajan Nila dan buat ini begitu tak ada mana pun bedis para bagi pastor Baxter pasno ye deh kudus pun jingkren jompi but kani kapor pat punya sobiang ini yang pet biang ya geografi nan ki kena shirang apa kin ayah ni kedai pang every move I made man laka jam man laka step keba niat kamat to I bangin ya Hakalinti kabadai kamtam na kabenta kakam bat man bahaya ulay hakamatam Here we go.
sen rayo minta susuntiu rayo sampai sini kami kuat mana kita itu kita tim tak pai finders berok ini yang praktis yang pastor long yang begini dan talang hakini ke jing program jom pastor ni kuat dia dan talang ngong nama ketin bagi nak mengok kada hidden idea use tang jadi ni wai sei tu yang apa dikloy dan praktis pada pedeng pun tani ke cek bagi kedua kita ngong nasen ke video bagi praktis la jom hiji nasem but play sipon dia baru pai finders play ke UEP pada ni ko por chua penting ya kini program jom pi jom ni baru ngapa kamnan kini Pikuai kecil keling, kanu wadi thori pastor bagi imam bagi bayi pastor wadi thor, kanu usnem bayi pastor i train, usnem ayu bayi sedang ada kitip ya kini jingkeli i pastor yang dan sekawai kesetin saifi, dan tip usnem ayu bayi pastor sedang train, guess 18th centuries, 19. तो वो नहीं कि हम क्लूलेस से किताब दे तो बनते भी किताब को अपन खुद ये मिस्ट्री की बन वंश मन बन ये तो ये की हिस्ट्री बागा ये पास्टर ट्रेन में तो बन हके एक जगह बन ट्रेन तक नहीं पोर्टलैंड इस्लाम को अपन खुद ये मिस्ट्री की बन वंश मन बन पिंसियो ये की हिस्ट्री visual masters Asian Park thì quả bần tiếp sebagai syashkor bahar ka history ka ba ka jingtree pastor Dr. K.V. Kharteng kalong punya how she tarik march she hajar handai spa praphau ilatre sora kamu pastor evangelist house name she hajar handai spa praphau ar ipuli MA philosophy Hapuni University house name she hajar handai spa prapusan ila John yakaka mission kamu youth director Meghalaya section first month salary ke dong katulak ke beningkong jong I ke ba iyo ke de rupees south pa prapu south tingka but house name shi hajar kendai spa prapu pra shi hajar kendai spa prapu kendai ila tray ha mu ke yau but as dang ya ke school Winters English School hakata ka ju hi ka por I tray ko circle director Joka Jain Hills Barok Kawe house them she hajar kendai spa kendai ho kendai she hajar kendai spa kendai war ila puli MA theology in religion Hapuni house them she hajar kendai spa kendai war she hajar kendai spa kendai hosan ila tray kami church pastor Hakabalang Shillong house them she hajar kendai spa kendai Rio ila tray kami secretary ha East Meghalaya section house name she hajar kendai spa kendai bunyo hajar hadu hajar ila tray kum departmental director East Meghalaya section house name hajar iway ila pendap eka jingpuli that doctorate in ministry hajar iway hadu hajar lai ilong kum secretary jangka East Meghalaya section to tell hajar sao hadu hajar khatlai Trey Arsin kumu president Hakasi Jaintia conference but Arhaja Katsau hadu Arhaja Arhau ilong kumu church pastor Hakabalang Shillong kajing ken kulum lang ya kisna barok be Trey Hakakam mission kalong South House nam Bleshburg Please for Miss Kemba itu ke perfume kadang le ada bikin mouse le menengkong by pastor training ng ID perfume speed snema you by train prapo kano film na blank na dakila siya to perfume ng pastor tenis Miss Kemba oblay na dan kanlem by pastor hakili sa post nem na bangilayos niyo ko ba kikna dapat di to geography but every move I make it for Jesus na tagadaw ba o nang ba ki sinjam ba o pastor legit na tagadaw ko Jesus dan kanlem ba di hakili sa post nem ba na train da kam jongle tagadig port na Muslim show I pa ko ya president jongi I pastor W la pasam ban wan sikmat na ay devotion na ban ay I ko por na jongle ni ko por pastor por di jongle
Kani kapur kakwa pada solang begini ki angut kiramba kalau keren hasma. Dr. P. Captain berarti S. Captain. Pandai kulai ya kebalang nombor kok kecil lam joy church pastor bagi la perlongkum kani ke program ke bergerbang ke bangim ju yo le sin ki por ki bladet ngam chu ken mau bakadal kum kani ke program Rai ngala pendom ba ke balang nombor ke dai ke balang ke bedengkok le sin ke balang perlongkum kani ke program Batalong ke program ke don cimut ke sungtuna bat ke bakit cimut haduk kata-kata bat kum bakila om kani ke cimle puram ke cimpendan puram yai pastor Dr. Kibi Captain peringkat bagi Mrs. W.B. Captain mam ki dai hok banyo Atrai lingna jadi kipor nyem syam don kum kedi program lese ba bon nangi lese nyempoi program lese don gajin jia ro ka bangim dei hot banyo kala perlu kum tra hadrai yaso ba kadi gajin le pendan program choki yaki kadai ka ba pi syom hot banyo di haga di kapor nya blai ru ya gajin khot choki yang ini banyak orang yang ketika program kalau gerbang ke Chongqing bahan ini so komen sisa pengilah banyak simpen dalam ada ni ke simpen dan ruang yang kini ki Arnold ki Nongtrai ki balak Hindu jeladi bantrai ke kampung Chongqing ngah abang apa ndi tangi pastor Captain Henry Rengkat bagi mam Rengkat pakai yang pasal Chongqing ki kendu nak bentak ke commission ki train hebat mensim pantrai ke kampung Chongqing nang ada yang keren yang dia datang ong inam bentak indan apa mission Henry ada perkat ya kakam ya jinno senyang ke bagian nyok lano syaka balang Sengau kumbang jinno Chongqing ke Kambun Menta banyak kapor ke bak itre Hapok kamisya Teka dalam ke bersisyak Tena kata kadang ke jintre Chongqing Paro arwad Kalau pelong Ya ke jinsyak tre Chongqing Ke becok Kumbalaong dari Para Chongqing Ibang sanbor Akawai kalian iso benut sisyak Bakin song thai nak kakak Abang dah ni pek ida khana Trai da trai sa shipong at pusnam do ida ngah Trai menta ni on in song thai Hakawai kalian ni so benut hadu kata-kata Pat sekawai Kajino senyang Chongqing Sekabalang Kalau kabakra Kalau keciturku nak terkenal oleh segi supernova ini hadu kata-kata Hendrai nganget bagi pastor inam semtai panok senyang sekawal Kena kalian coba conference ni don gajin sodu pandu nak iwai inong trai iba kongsan nak den Chongqing nong trai di Chongqing let's say pastor inam la syuban le kumba ijule kata yang don kakam nak bentar ke conference para kawai Henry ngangai bahkan long ke cingkerku ya pi kabalang hangi hapok nombor tena kata kadang isudai hi bapila le kum kadi gajing benar buram ya i semua bajim trai ya kata de kumta akan dikapor na kuat pan supule kindian nak kacil coble nama ko om yang aroba ngan boleh kindian nak kacil di coble kum ka devotion jangan kuat pan boleh ya ke bagi pastor ke bibi nyok ai boleh kalau nak ai mu yo blay chona halaga chicken mau paro syakhan Chongqing halaga sni haga chicken pa chona paro nak kata Chongqing dan kapag long ia kata ke chicken pa chona bat ke chicken nama ke chicken ya selok Chongqing haga penraya ke gospel
Lalu tasmi ke bandingkong hadu mentah. Pangada next camp ia kani opa ubalas dang hapi ia ka cinglek babha on bencana ia ka hadu tasmi Yesus Kristus. Kini kita kikentir ke jom apostol Paul. Kikentir ke jom Timothy. Siapa palang apa Filipi. Kajing somu chongki ya kai ba ki prabaga kai ba ki hot chong palang ha Filipi kilane aga chiya dai ba chiya la ka gospel aga chiya dai ba karshan ka palang aga chiya dai ba karshan ka chin shisha ka chublai uhap so kon usong mu kata ya ka punta ka ba ki ni prabaga kilane nak punta Kakam ke cubai apa Filipi. Dan mulai bertahun ngasno pada yang cok ke conference. Ada kaju kacing somu, tapi somu ya kan kaya. Jong i pastor. Kabala no si pun kacing no senyang ban nyamla si syaban nyom. Kata nyamla ban ya tu. Kabala long si sya kacing terku. Ya kapalang ke jongi. Harap kawai. Hapok kakasi jangka conference. Ngana lihat tray pun senam bagi pastor. Andrai kipon ke penginya tray jane kum ki masih lur. Ini lihat tray bagi ngalihat tray bagi pastor kum ki masih lur. Ni syari kipon sin di pedengkap kalau telingi masih bandu. Atli sedekhan na ini badan bagi lor terweh tawai masih baklain. Andre ni syari sekasi tebuni lori atli ki masih niwa akaju kajuan nai juan om. Adanya ki om ai kata juan nai ki ok. Ki wa ki atli ki masih. Abawa atli ki masih kamde ke basuk. Lada kitui ki masih sicur kimia dari jimuan. Kalau tak bersih tambah, akhirnya malah ban penet dia kata kejelur di dalam kah, lada kini kisidur masih kemla penyedia jemut, kemla penyedia trailer. Dengan kalau yang long dekat pada pasar, lihat trailer, kejual, lihat trailer, panas snow pakai trailer, dekat di pasar, nah trailer juga nampak macam di pasar. Kalau trailer kapanga lem yuk snow. Si posnem, kalau yang tuai pada pasal dah tuai apa? Kajinya lam cui, nyam yo snow, ini kita si posnem bagi lain. Kajinya tuai dah pasal teman, pat pitip ni em kini masih lah dah kini ada cumut, yang tur iwai. Nampak don si nampak joki lah dah usno utulat bor, lah dah tai wai plan, udam no. Sidon wai bakam jai tu tikunta umtre ladau tai wai bakhan wai baklat kajin jar ha tin roi haba ki don kajin roi lang kajin luar ya kalengka kalau kawajak dengan ya tu ya pi abang ya roi lang di pasar kadang kapur ba ikam klanya ikam tan yang Kamtan jumur, padanya yang panbek tadi, ngam siapa ngan pentut, ya kan cinta jogi padanya yang panbek, dan kami kadu, cinta puri jogi kalau ada jog, pi pada try lang, hakaju kekam long present ke batu sekretari, buat si kami kejinya shoot, kami kejin bom yang sempurna. Nama kibun di sini kenduk, kibun di cap, harga cintrai kibania kenduk isi kapan pediapan cimut, handrai harga cintrai langcona bagi pasal, kam don kawai lu kapor kabania niasut, ne pasal, kam cudon kapor kabania niasut, kam cudon kapor pediapan cimut, handrai kakam gaya dek, kaciat hei cumi. Kalau kababha hadu kata-kata, teh ndai tang yang handway ngasham,
by pastor day Ibril ibala an punya day iki praben iki pranong trai baru par ngatip pakatau ke bakong samde ke bapenlong ya ka citrai chung i ke bocor ke ba enam don ke cia pia cuma panu hanwai ibala ban punya day ban praben ibala ban punya day ban kinong trai kadai na ka cinglong chung i dari na ka cinglong chung i nama abang lapar siang banjir yaki good qualities lan iki cinglong bapa ki badon hai pastor ngasiam ba don ka cinglong chung i ka ba bom sutuna lada ngije di kato ilong ibaw haman sip angin lada ngakili day ni parong iya muncul di kata ilong iba sebun tak penlai di kata pula penlai ilong iba jamnut ilong iba keluar mensip ilong iba snow red nanta ilong iba yasya idan kecilong ke bapa ilong iba star iba nang bandren iba nang banyala iba lakha bandria dari perlok iba trai sitam iba kendu tak benda kakam ke cumulai pun ke nyimla bancir yang ini kecilong bapa kiba i faster idan kiba pun kimdon hanya pada kata saya keba penlong ya kacing siap ring ke cong keba job hat kacing trailer keba job nanta haba na berkat pada ban wat iki negatif kicing long kiba sleep ki negatif ashtama imatak kau itu ngamla apa sangat wat ndai ngamla sisa kata tidak kata daun ngam don bedong nak kalian kan negatif lagi kicing long apa sleep kepada hai pastor kamnya ban siap riu puntan nai kita pun diberi ada kidon kicing long kepahan baik tak ada kicing long pas liu mari berkat mari sampai ke badam riang tapi kami pastor binong badam riang hilang badam riang dan antara tangking niat kenpai diberi kita pemrang dan kicing long kepahan bidong oh kacing sarok oh riu tu don kacing sarok oh tak don kacing sarok nanti kita si pastor kita pasarong ingat dikata sitam bannya terus saya cenduna dan pastor ngamtip ke kata ke kan negatif quality sebagai pastor iran ngatengah sitam bannya ini aino pangidan kum yo ne unang trai hakakam ke jomlai bagi hapo ke cinyalam chongi kumpu presiden Jakarta Conference hoi ajar keten ibi kikam bailah trai un kikam bailah trai hapo ke conference chongi nai kap kongsan nai la trai kumpu presiden hapo ke cing trai chongi ni iba ke conference chongi kakiu na dok cerok kakiu kalian chong ke basipo kiu na kalian chong ke cinyalam kiu na kalau kalian chong ki school hapo ke conference chongi apa kacing siap pergi ke jongi ke school kaki kacing yang apa kaki ke jok ke kocok ke conference kaki kenapa kata nisau sarong pangidan ya pastor doktor KP Kapten kum unong trai obelak henju met batman sim naga bentang pat siap pergi ke kamu jongi kumbala ong doktor di Kapten di pastor Itrai hasilnya kajian cuki kadang kami anongko Henry ikhendu ia lagi hendu ia kaya kasar an pendak ia kata bagi iba kacing trai cuki kalau efektif kamha
lesi dah bagi klep berkat si ya kajin dongkap ayat kasar mami lesi kepada kaya kasar abang ila berkat online channel nai kadang kekam ke penuit ayat kasar ngilah pep no nai mai nama ba kaya kajina kadang sinong po mai ke bagi lamun kalayat baik Imat kadon ni kacik kerku dah kabaki dan marwai silong itrai lalu itrai kumpadang. Dakian don kacik berbet nakaliang kaya kasem. Kata telah perlu sisu ikakam cuti kebaca. Ini dia benar kaciknya roh imam roh. Ibas mutu payah ini. Tadai berfoto terkait wan man naga buat penwedi pastor silong wano saya yang mengatakan kekam yang kamsen kekam naga taki konditi androi I pada ya kata ila sotu ima Indonesia nampo ila sotu te ya kacing ya sotu jimot choki paro arwat ya kacing ya jimot choki kacing long mecha jong rukap rukat choki kekam pakai jenis yang paling joki kalau long kebaca. Lepas tu, imam kalian jom ke conference nyem dan kentian ban ai kulai ya. Andrei yang kamu belai, ubat tahu ya kai ke pakai malai, nak kebaca keburang kecung, Andrei nak kalian kecung, ipen pau tangga jinsong, datang tangga jinsong men, ya kai jenis yang paling kebat pilal. Desi pilala akan daun toba Allah pasal bola dalam pendek ia ketemu kejola dalam pendek ia kecintai juga dalam pendek ia kekam kejola nangai pai pastor Dr. K.B. Kapten imam pilala ada snow pun nama pilala pan poi siapa por pan showtime kembali baru ia showtime pila pendek ia kata cintu jompi pendek ia kata kamu jompi tu belai unanggerku ia pi kata pi ia kiten bangsa rio belai haga pentang dapat pila bangsa rio kalau dah pila su oleh saya bangsa rio kumpa julang andrei haga pentang dapat pila bangsa rio belai unang rengkat badi belai unanggerku ia pi kumtang haga bawah akwa pulih penting kepada orang kasih mereka cecung lain dengan orang haga bawah itu ngakwa pan aikub lain gerbang ya di pasar ya kacing nok semyang jopi sekakam cuma lain hakwa kasih jajar conference yakin mati berpelabu nak bentang kepala imyai pertu ciunam ni aikub lain ya ni ayat lain ya imam ibalah Kristian berapa ayat ini yang pasal firman banyak marwai lagi Kristian ya ini mereka jing Kristian joki kalau nggak bakal kumcuru iki kuat joki tu pinlong ubala kerku ubala bencana ubala penten batakan syong sukno nak cintai minat joki, ublai kecil nak cinsuk, unlong ringkat pati business terlebih kata, ringkat pati kondik siu, pakai ia kesan joki pam, ublai undan ringkat pati, ublai sibuan, ia kecintai joki nak kita kurang kecuma ublai ungerku yaki. Isni berasa jompi, ad swabha kemau, kecindoi, nak minta takkan pencoi, nak minta kita nong try kecongi, kita badang try kekam, nak minta kita kat alam congi, kita ya kersian, kita balu, swabha wakle, buru, kecindoi, kau kerbang, nak minta takkan pencoi. Tak kini kita kentian, kepindihan, sesi nak buat aikub lagi, ya pi pastor. Rungkat tak kajian kasih menjawab dan mencatat kurang kecuma boleh.
Please pun pastor, nasib na naman lagi jengkren ayo sim bat na kat bat ang kating ang kadai siya na marba kating kemasilor nasib na siya na marba ngadang red entah ngadang red hik bor pangadang puli BA bat class 12 AS atau man la kapor bangay iya i pastor Dr. Kim Kateng ay ibay pastor lapasam kat subangan lay tagadi siya hukum kimasilor bat na ay ubling terku yang ini kapor kibadang one room te ubling terku ipi pastor te ngasyo na kajingkren jong i elder lamrong S. Kirkten yung bon ginong trade ta kilong danglum nga danglum ha dang tay dang bitaman ni namar ba yo isong darbar no kau nga danglum ha kalong siya iti gani thok ni thank you ni rejing siya la de thok welcome ni welcome ni pastor sa kabalang jong ni nong po kau ai ko play kam jong ni Liang siung bahaya semua po, nama renta yang ini lah dan bok bahan, marmal legapor ngadan kamu perseruan semua po tanta yang ini ngat dan ke program ini imla alimta dan excuse you impla ini. Ini sekarang siung komen, bayi dan nama ini tamtam ngam artatin yang ngai merway kum sekri jong play ngan yang sibul ke jika kru, impat sung tanya ini di por bala dan hitam ini dan sib naik sini semua poru ngalai yon pa jika kru ngam artin bagi ini sini por bedang wan ngan long siapa mudi yang macam pol. Dan dengan pol apa angkot di pastor penuan semat nan babipet ni inem kumpol bagi pastor siapa wan. Pak Bani kot ya pastor baik dan hikmat berkunjung lada dan Mrs. S. Sweetly ba iru punya dan hajan siapa penuan semat Mrs. S. Sweetly siapa penuan semat kumbaga ang ini ba ka ka ba nagkayang balang yung lakan ay pastor ka kung trade yung ka jino yung isi kam yung blay yung lakan na Henry yung akatin bahag ng ublay sa ay kabay nung basi siya hakmi nga man kloy bat ka nung yung kandang lang bat na bat ka ni kapor nga kwa ba Mrs. S. Whitley uday way na yung mga kwa ay mga kakif yung pastor dan siung very siung it dan ni report ni kuah by Mrs. Esri when I dijung I iba kungket ada balang tungin na yung po siya pastor Kirkten. Pastor ini Suha please Suha pulih itu boleh mga ijutha kalau ini Pastor Crawford Kirkten, a warm thanks for all you have done in the Lord's service. Let your light be so shine before men that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. From Matthew chapter 5 verse 16, you are indeed a reflection of God's love, and we want you to know how very much we appreciate you and all that you have done as a church Nongpo. So, kanigapor, hadin onda kumbaong i pastor bang ide siya cricket team ni Nongpo la de siya team ban hapor bang idang de pastor dan bafuni nga yung bani kumno isnyo ba i getting trade yung pastor mo nga siya comment ba i don mentang don kabalang jong yang ni Nongpo ba de jo poporo ni tip bang idon ni Nongpo de tang de persian men suami don tang kami ni Nongpo mentang idon sa pa tengi ba ban khati kami ban wan sikmat ba siya ba wan nang ba sakti ng tayo ma Kita penong yung jumi ang ninong kalalong complete ni don bat ini bala don bat papa. Kaya hari kapor mga pa baya i Mrs. B. Sweetly banwan sikmat Mrs. B. Sweetly
siung haban wan sikman imam ila kesan kumbau i presiden jong i pastor w la pastor ba imam la kesan ha ya ka kam ke jong play da do yang ni hang nang po le tam la nyo henry won ya conference jong i ku play la ka khu le ga jing dong jong king ta ke ni jing ai jong i ka barit nam ta jong ki bro armon ke ni ka dap ni bo hang ne tidur bro armon khnang ba kinom ya klap shu bangi bo hang ne king dong me nang ko ngapwa ba ni mrs BCB ai ki bro armon Tetap di kami siapa dokter? Jangan pilih mengasrai. Terus berapa? Kata nak pilih ni. Pastor Crawford Curtin, I want thanks for all you have done in Lord's service. You have made yourself available for all of God's people. We want you to know how much we appreciate and all that you have done. May you be blessed for everything that you have done, everything that you do, and everything that you will do in God's name. To our pastor's wife, Mrs. Wanda Mandla, it takes a special woman to be a pastor's wife. For your life is not simple and your task is not easy. You stand behind a faithful pastor to weep, smile, and pray with him as he teaches and guides us. You're always there as a faithful friend to offer a word of encouragement and a beautiful smile. With a knock on the door or a phone ringing at a dinner time, you are prepared to meet the challenge that lies between you. You know him well, you encourage him and share him with everyone who need him both day and night. You are often in the shadows, but your love and compassion shines through. We thank God that you are our pastor's wife, SDA Church Nongpong. Kami may pakrangkin jadi Mrs. Treasurer sini. Kau nak ngaji beli, malah penguan yang ini baru dengan lambut bah, ni polisi sana beriman. Beli, na yo mana, siang ini bertanya yo ibu bayi, setelah pesan bapak ini, para ini, setelah ini bagi bayi Hasan. Karena belum bagi sekolah ini baik. Lawan sini welcome me sini nama apa? Pastor latai selam sisa kita jadi. Lah itu nak bidang tanah, nak bidang dipat ini. Lalu pun bahaya nasib ini. Bapak, hamtam ibi, ompan bentar kebalang itu, sebab kebalang itu. Nampak intang salam, uang dikam begitu. Kanong isong pagyadan ni araw ng mentah pot hamtam ng omba kapurang kaba rawe ng matay pastor kacumulong bailale kati ngindang bagi pastor berdimut di pekat break mai semua ini baila pada adukan ni bat dan akar na ay din kesan member mesin ni kesan ni para upalang kita hadiah baru lesen yang rumah kata dalam muda dia isu makan bukan sebenarnya kejimban ini yang baru Publish bon ngasih kami email dengan kami play publish bon mai ke tim bagi I play berkoi pinjau tapi ni keporban na napakan kot na kipara bagi man sikmat ki ingin sekali kita ni ban I let's say they should send should dan ni keporban tepat ya kipara napan wan simangan wan sikmat Napa try baru terakhir man kena mengintip mau mengisketing ini terus hal terakhir Badia we papan Badia Mr. Law tomorrow and once
Kabarong para si Mahayaman lang, batulungkan mo din yung scripting. Akin sa Daisy ko yung nabangan yung ilang ikinig, so, nanti menubengkong menubaar, cara yang berjerong tayo bengkong. So, nampak benjeng, berpinjeng ng pang-aagalay na manginsok at pinitong na. So, kung mga misigil tibo, nangingintip siya. So, bengkong, pastor. Balay, kasaw, kasasay, absent. Ngayon taray ng penitulti jika yang berbicara pada yang berpisah. Di pastor bin Syahs tu, yang ada lagi itu. Banyak lagi. Di para pakar dan pastor di Kapten ke dalam yom dengan nasapat ng manusia. Dan tanyawan nakajeng don jemut ini ikut pastor nongko ibarakot subhayani dari don jemut ini berbentuk ini dari lakat ini aja belum saya ikut pastor nongko ibarakot ini pada separah ini pastor lebih hargai ini dari para bagi don kecil snow buram kata ini bagi don kecil ini kata ini bilang saya boleh waktu klik dengan tali ini bagi ini hero baiknya klik nang barang ada rakam dong ini. Misal dong si saya lalai tresu kata barang dong ni hantai hasilon namanya dong hantai barang sudon hantai ini long lupa ni long man dong sudon long bakit klik ini pat durai hak jangan long separate ni sobu ai ida ya dong di entah ini bat dong tujuh man bat dong tujuh semua ya cak pastor barang program awai ibalah pendam kurang ini, berpentuk kurang ini, bandiru ilayo siapa sakilang bagi banyak dan taklang bagi kubay sebuah ini ibalang ko pastor hantar ini bedong langkat ini banyak teman langkat banyak sobahalang yang dia sini banyak cengkat no iman doni dan sebuah katakan dong kata imajri karbeten Alat depren dengan suka peni penunjuk dari keteng ada yang nama sanbor keteng, asyong kesnong luai baru lain kesnong lu baru siko undon su adon sedang mengambil luai dengan long rumah alam apa yang tadi balam luai balam kini kita jendro tak luai balam angni hedeng bagi orang balam luai pelun tang ni jipun itu apa yang lengkap sebut marah keren mana kublai sebut kublai pastor nganya deh ini dengan langkah ten rahat tu jadi pastor kita kawai suka nang kublai sebut dia ada kurang mungkin nang saya ini sang pastor no ada restart non dan ada pastor apa yang pada kata ini pastor dengan saat offset lesion so sini tapi nam satu kibar hamzah beron tapi so please buat matnyo sinyo ba kim dan sumi pastor nam dan ne tinggi dia sebahagia terima kasih kepada masalah kami sini kami senang bersyukur please berdua di baro to kini kebor ban ngidan ban cipren ban kot kini kebor ngilan pois bekut
si bahaya sya ngimut nek program tang 100 minit mentang de tang like 2 minit ini saya tang 10 minit ini ngapa akan khot ya itu men pesan es nyuk banwan sikman terangkat bagi teman pesan di bisnis yang akan keren. Itu kemudian sebut itu di kalau keren suara baru dalam sisa kita sekenat buat kemudian kedua punya kemudian saat yang ini way tentang aku kena kapor kemudian sisa ada yang mengenai chat pastor laporan sekatan itu kami kita dan dalam saya upah kalau nak ai siksu yang ini, kalau nak ai Muslim siksu yang ini, kum kebalan punya kok. Ai kembali baru setelah keren aswa jengah pada mereka por. Nak yang jangka balan, nak yang punya kum ke balan punya kok. Saya hoy, don diberi di bawah tray sistem di bawah ai Muslim ya kabawan kejami pat oi lagi keren yang datang don sebut di baterai ya kakam kejam play ya tray ya kakam kejam play kita iba tray kabur ba ilang kam terpang namar hak kejam tray sistem kejam ini bon sin ila ino ya Kemudian kesan ikut kablok kejampi, dari tray sistem nak tak kam kejampi, kemudian kami kablok nampol kami hamne dari jaga thai boy jami baru jam kena ka dong boy baru boy. Te kerana Islam kita ada di pastor WP nyata ibarat tray sistem sisa ibarat ai ia kejeng tray kejeng i kejeng nyalap ia ketin kejeng play kerang kejaga kejeng ai Bible study kejeng i nak Hindu nyata kagam kejeng play nak tray men Muslim nak inyok ia kejeng kesan tray sistem akhirnya di palat sepeusnan retrai ya kaneka dong boy sene minggu kabalan istilahnya kaban ayu ya fi pastor naga bata kaneka retrai dijempi hakane kapona seban khat ya teman pesan di sekali sebhaban wan sene sekma yang kau pergi pastor dan belum dinyata di sebhaban wan. Dari sebut dengan sampai kita kata WP nyata. Oh Syam, kini sembah news ni berang sudah ni don ki jingseng ni lapang ki babun ki jaga. Bari pastor hadok hadway kan arbaji di tengah lunch enjoy beran nang lunch ni sini nampo. But Mrs. Jongi dan Marwai siyeng bari pun sel don lech ni day ke besok. Kamtam recently ngai ketak ke burden bagi don. Apa berkelat yang ini jom aibor. I pastor hadas ni Friday ngafon i don ilej siapa tak mak. Nampak tak mak ilej pandai po ya way brave bang hadok siya
jaran nanti jarannya itu berjaya bertahan di nampak itu kuat siapa dan Henry hapan lepas penurslah Henry kita kejauh kesini penurslah ibadah penurslah hadong sini nampak bandan benda hakitu kejauh hidup bersih ini di tayung balad dan ini berai balad dan English pun pasar hari ini kepor nak kuat terai makin yos nyuk ini kebangi kau epidong bangan sim musician bangan boleh Tintin kita boleh. With our deepest appreciation, we hereby honor Pastor Wanshanpor Nyota for your countless hour of labor done in love for this ministry and your faithful dedication and service to God. You are a gift from God, a blessing to our congregation, and we love you. Khotbah Maulana Matthias his master replied, well done, good and faithful servant. You have faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. SDA Church, Nongpong. Bless pun pastor, temu de bagi IIP kini kedai farewell and kini de kedang pinton sa kapus na mang arkoy. Bless pun pastor teknik por. Sisin por gidan Bible study ha kenjoyun ran. Ngai por bidang dot Bible study por dash po beci traingan. Ngai ispang kala ring phone. Bari bakal utari lami pastor evangelist tapi syakap lami spang menjayu. Iong ba I kunjung pastor ida klan ba da menobodan ba I ong don Mrs. Jong In. Hoy tum kita cap I pastor isekli ni sini. Henry Mrs. Jong In ba I don hayin. Henry nim kena tadi yang balang Jong In ken mau yang kesem Jong In sek duai. Nam ta yang kesem Jong In. Tekan ni kapor ipa ba Mrs. ba in one much pang sukamis. Ide peracunang ina ITS pak pelatih benar kuat kemarin. Kenapa kita ini? So when you phone at the party security, ya I opinion season, bani security. Ni dicung I beri ini Henry kedok look the head paham tu apa. Semua sekali kalau itu paham. Miss boleh paham. To Mrs. Bayamon Lang Lamin, we honor you this day to show our appreciation for all your hard work and dedication. Thank you for being a blessing that is not spoken. May God continue to bless and keep you standing in the gap of our beloved pastor because behind every good man there is a good woman. Kita memilih the Obrey Kupi in English Academy and SDA Church Nongpong. So you people are in sa ay nagkira tambangin sa good swang ni you pingin ay bigger dos here berkapan kita tay berkambang susu ni kapor Henry Schwab and Poish kita bentang ni kwa ban ay lam ya pastor KB nanta Mrs. Leni ya imam ni khati nanta ya pastor WB hinyota bapin ay jingkran hadong rip ho second tengah pa bapin one segment nipong ya pastor KB karteng bayin one segment sumang. Review second. After bakla. Buat badang review minute. Cikgu akan ngam simpoi berkat. Kumgani ke kajian agnes. Aci osngeu berwen. Henry, sebab orang yang kabalam nampak, yang church pastor nampak, apa yang ada kebaru, ada jenggot jopi, ada jombo nampak, apa ada berkat kebakar. But yang kita kat juga kabalam nampak, kubulai sibun, bapa pilih lek buram yang Pak ya gaya kesem kecomaan tu kan ni. Nam nasneu bangang nam syongdo re majok yang ini keburang.
mà cái chuyện tre cái chỗ gì cái đây cái cam ram chỗ gì bagi tre cam cái chỗ này em scale bagi đây bagi yo ya cái nom rồi cái đây cái obligation cái chỗ gì cái đây cái cam ram chỗ gì cái đây cái Ublay lo ayani ya ke commission ya hukum bagi lay alap ke gospel paro siapa ro kapute jadi ke kamram jongi we bagi tre ke kam jong play ba ka bukan thup ya pi hukum di dekat jong kepala himla ban mai ya kata yo ki berkat pada dan ki pastor ki ban tre ya ke kam jong ke jingala ban pen priang ya ke gospel ndai ke di kam jong pi we ke kuplay shibone kabalang nampo wapila penpam benika jing pendan orang dan ini wapila yale orang yang apa dia kaya kesen na adukan ni ngam snow shongdor am yo yang ini ke orang wapila yale adukan ni ada snow red adu kata-kata yang ke wapila yale but ngan ya kakap ke jumlah ngan siapa tay kalau rum agak dok agak senam jangan ngam lapan siapa tay ya nak kakap ke jumlah kat bangayok kalah kamtam abang senup bagi sini bor Kim Slam Show, isni ashwa ke jiwa nasi ke jom jisu Kim Slam Show. Kat abang ayok kalah, keren. Ayah sah. Kalau bawa ini kita dua jom aman lagi step. Kata kalau try yalam yana, banganlah ban saki hanur mentah kesni. Baru boleh jalan bagi kita. Di walau dengan lasyam tak jadi kena kesi besar, Andrea ketam ke jom boleh dengan lasyam tak. Dua ini berbeza jangan. Bahkan long wabak sopor, hatu isni kejadian. Bahkan Andrea ketam ke jom boleh, buat mau pilih pujuk. Pilu untuk penyelong kita. Kublai Shibun, ia kapalan membawa sesi dia. Ia kemen jangan ibarat kredit itu kecil. Oh, itu kecil. Ada di semua jika berkat kepada lawalan. Kublai Shibun, bapa orang ini. Kemala tempat ialah pun si para nama email ibabot ilapun na email ya tu kena nidot saat ini di email dari kelaya iwe no iham bersih kita iham dimakirinkan bagi doktor Pastor Box tekan betul di email jogi di iPhone lang ya bagi yang dari email jogi pemdon show sama sekelalau email kom nak nama email jogi Dr. Boxer Carbate ihapan pun no ia pa jogi oh nama ide nong kai di China no Chinese election Bombay, election Thai, ihapan bodi di semua ini Dr. Boxer Carbate buat email jumi. Kata-kata ini builang ni email. Dia lah long sipara. Ni kami ada let's kami jangan bangi penban. But ini banyak kebahan banyak para terai di jumi. Dia kumpul siboni itu dikendil. Iban kilan keren yang bertai cuma. Oh, dan cedok yang balai bagi resign yang rekam dah seorang atau semua dia ada kerja seseorang yang resign dah yang rekam. Kata-kata masa tu nak sausan senen. Itu sausan senen bentuk yang kata Andre di lain punya senen di bawah Andre.
nama terang balik pendek dia ke LA kata lagi terang ke bangla syubanomban lek boleh biang aduh pengadi saya dikekal ngalek yang sepune pandai yang master Pune University yang hak subject philosophy dengan kelam pendep dan sistem kawan payon dan dia boleh yui kita kena terang ke doa juga bahkan nangya siapa yang boleh lah saya sisi dia dah commission hingga pak yang apa melek yang master in religion tinggal lang bagi lok jurnal bagi kon bagi lok jurnal yang orang pendek yang M.Ed na tilak college apa ke Pune University ila pendek yang ke B.Ed nanti na Shillong PGT pun nanti pendek yang ke B.Ed jadi pada kumjur ila Pune Spicer ikan start ma iman yang yang Pune apa jauh Mr. Borgi Rigioi ada subjek jauh Mr. Borgi bagi jadi bayar aktif yang Mr. Borgi dia guna di Taiwan bahas so kami Dr. Boxster yang sengau kena school yang te banyo bi Dr. Boxster te kamde yang masuk te kumta boleh yoi kata jadi terang dengan apa tentang benda syur saya kata doctoral studies boleh lah benda yang doctoral studies pada cuba dia tu yang di wan mentang ada kuat pandai yang PhD nak boleh kalau pun boleh kita hidup coba dengan dia yang menghantam padahal boleh kata boleh kuapan boleh ini hakawan yang cukup lain yang kuapan IT lot yang kecil cuma ada benda macam dia the gospel kat pada sah isi yang kecil cuma boleh sebut pastor apa sama yang kita diketir tiba kira keren sisa tentang isi lah keren tentang keren jadi apa lakam keempat sisa kubu presiden gila keren sisa kubu presiden tentang isi dia bakal keempat sisa keren apa dia orang filap jadi negatif jadi jinglang pasti orang kata terlihat sih baik kalau kamu like nak kendian saya dalam diplomatik kata ada di diplomasi dalam the great diplomat seorang pesan itu pun faham ya diplomasi yang dimentasi dan nilai rulang sisa nilai rulang cibusnya dalam home secretary dan dalam presiden dan nilai rulang Bapak Roy yang kami jumpai, kata ada yang main sekolah, apa dalam dalam presiden kami, lemdangi upgrade di sekolah jauh ada susah kelas 6 kelas 7 kena Roy, kata ada yang semua jangan, ni day one upgrade, kenapa di sekolah jauh ini Roy, bagi upgrade baru di sekolah jauh, kumtar kena Roy, di tahun kami, kaba nilai lang. Tentang ini conference sponsorship yang bagi dan kampan dan nak lihat ke conference tu boleh tak division boleh ni nak conference tu lima abang sponsor yang kena bagi lek boleh theology learning with subject sponsor ni lihat ini kita apa buat tapi ini try apa pasal baca dan dari minta kita bentuk nak yang kita akan di executive committee development dari bentuk nak ini nama apa Jui joki orang lah pun bah ini pastor joki di balai ni kadang long tadi tak boleh sibuk dia kata clarification joki ndai balai bentuk ndai nama ini kecil long jongka percaya kami kita Syia pensang Yeshua kalian tak kepengen lihat lah maka akan mau dari kecil tray itu lagi posted dari tray di pasal pasal jadi tim tu kerja apa baik dalam story
Ini yang kita jaga bahwa bagi macam mana tentuan kamu dua bentar kita yang berpon bagi Thailand. Nama kata kalau kita kaji yo ijna jangan division jangan. Nama yo iya di pon kita mencuang ini simulong bentar. Orang bagi don kamu berkat jangan. Bagi yo kalah. Idon kamu berkat jangan. Ini dia bentar kejaga. Ini dia dah bagi adon kejaga. Pasti kena ni kita ikabu. Dan sub yang ini nilaman pedian yang kita kecil hukum malam ke RAA Riverside Adventist Academy kemudian iyo yang kita ke sekolah dia memang bangga garu section kalau tidak lupa itu kejaga bandong kejaga belum gamping joki di buat berapa banyak beruspak jenis dari Amerika yok cancer dari dia beruspak selalu dia kuat ban le yang kekam ke jumlah kuat ban ai ke dia bisa jangan kita lo phone cho pastor Watts lo phone kelai section union section baru kita don kejaga phone cara union ke jongi nanta kita pakai garu section ke don ke campsite aku phone cho pastor Darren kira-kira itu kan jaga tanya garu apa yang baca doa nanta isi itu pakai don kejaga new beri berusma siapa yang puai yang ini bisa tu mengelola bansen kita ke sekolah jongi hantai. Di ini belum diberi memang yang ijnai yang kamu kecomblay. Kenapa kamu kecomblay kan Roy? Buat kita bon nangin, pebut dia nangin. Kini orang dia kecil, kerku. Kini kalau kata kat ni ibarat ni Thailand, aku polri, ni Thailand bagi pastor. Macam tu lagi kan ya ini baru kita kecil terkuat di jumlah dengan siapa dia bermakna ban pensaram yang dia ke sekolah juga jual ke sekolah juga kita jangan ke jumlah itu tak ada jangan ke jumlah ini dia tiada kejaga jual memang ni bukan jaga ni kuat bersih sekolah jual okat kena buat jual kemudian ni bukan ke sekolah dia tiada kejaga itu kat arlah Ini saya di sekolah tu, Ndray kita siapa ada yang wai. Kita tu yang wai nilai tiada kita sekolah, kita cakap kan anak Ndray ini apa? 4 ilong bangin sena sekolah dalam negeri Jakarta. Kita nilai kalau nilai dino itu Jakarta kan anak bagi yo lain pulang nak kan anak. Padahal lain pulang nilai tiada kita Jakarta. But minta kemarin ada kalau dia ke school itu, but dia ke school apa dia, kemarin ada kalau dia kita kalau ketua ni panggil dua dalam tadi pastor kembali kita masih dua, lagi masih dua dengan dua lah. Nanti kita sendiri bagi baca, ringkas bagi baca. Nanti bagi baca. Baru lain ni dia orang. Dia kemudian sibuk itu kita bagi keren pastor. Nak bentar coba buat kayak kesen coba. Orang Cisian, aku ikut lihat mungkin orang dalam pada. Dan kita lihat, mungkin dia berbiang bah. Ya ketemu, mama juga, mama tahu juga yang Badrai Isya Badrai ke kaum mission jadi ke pastor jadi ide berlong kong di pada itu nama dadon di kon di ke don ke jingwet hai te Andre ilok jangai na kasya pol kadang presiden kat siapa malai ke si sebab kam tam les ambuli dan les semua bayau be dan ni wan sabe dan ni bagi dia don lang bagi dia lain presiden bagi dia lang si sebab di Ilan Krisyan, network mesin, berikan buat teaching I jadi yang beri berkedut mesin di Shishan, ada jenis Krisyan lang jadi dekam ke jauh boleh, dan kalau long kecil tu kuih dekam ke jauh boleh, mereka berkonstan dia boleh, kalau terkuih ini di ayu yang ada para jurnal lesibo yang inti buat keren
Choma Pastor Yeutai Kijing Tuai Jung Piru Kulai Shibun Dan Tai Tan Kulai Shibun Dan Church Pastor Kulai Shibun Ayu Dai Madon Kulai Namshim Snow Victor Dengan Yok Kati Kadi Kapurong Kulai Yalek Syaka Ege Ege Kram Badu Kata Kata Yekaba Namshim Snow Baba Long Victor Bagi Yok Di Kulai Lagi Jadi Kintin Yang Kendian Amen. Dengan your permission ni, Chairman, Shushin Mutashil, adan kawai kebentar mga klet ban yaitu yapi. Kata kalau kalian ke profession, di lari fikir bagani ke profession, di pastor KV Wala ilai. Naka jinglang presiden ni lesim dari jinglang pastor kawai kebalang. Dari jaga pada gaji penkiu ini. Kapo binang long pastor bila long report jongka executive committee jongka general conference katus nanti so snap ketika Paul bahas li tape jongka balang sponsor jongka balang sebede snap di dong report jongka executive committee punya berkat kamlang banyak berai ye jong keperkai nama kani barang juga dan khalai division gani ke jong ni hani kahap Southern Asia division dengan cuklet no itu iman really I know bahwa kalian profession rekreatif syadu ceteng hampir dan syukur kasih dan syukur poin cakap dan nilai poin ni ngam lah banom India syariah ini sama di jong ni atau ini di sini lawan poin ceteng mereka tak ada gawe gawe kumklet aja tu tidak boleh sebelum abres sebelum abres sudah tentunya ayat hati yang kita aku imam sudah pasal yang bang berkat di Indonesia ini ngalap tinggi jing tak sudah jing mahal sudah ini yang lepas sudah pasal milah keren kerpang Hakapo bidang keren ba ngamlap yang bikin dunia jadi namun bidang kata ham kerpak susu tepat yang pembat katakan diplomatic language dah boleh semua Sebagai di pasar Blake Kurdi teknik kori kalau imam dengan semuanya Church Pastor Juni pasal imam penyaji program organize kiri samlan kot balang dalam President jong conference jong pasal pasal Dr. Kapten Pastor Esme WB Nyota Mrs. Joey Mr. S. Kapten Cekot Lip apa kain perkenaan bagi kanarit pun kanarit kain kado ini kado indang ini kot balang balang ini kikun kiti kue lagi biar dalam ini boleh syukur yang ini kasih berbuat kaki program kita le balang numpuk ngecek tip ngecek bunkam cek tension tak kasih tak aram sih, kalau aram sih cakap tip kayak what's going on? You really feel good. So tempat mulai, dalam hal bukan ini dengan tip, hal organize kan ada program ini, pelong program, tak begitu key, mereka jadi bukan. Tak tahu I could play church pastor, Susi, Miss Kaplan, atau Briginti, One Pie, atau Jimmy kena semlah, kena Pathfinder, men pasang kentai surang, kublai pun. Iba itu pun kam kawai department juga, yang kecing pun kam jumpi baru, para jona, ikut kita punjuk, kublai pun ya.
kami program. Kemudian pastor ngimpoi perkam Indonesiaต้องมีชาติก้อยจึงวีจงเลยจึงคู่จงเลยอย่าอีมาอย่างนั้นคิดคนคิดดีมีใช่ก้อยเป็นภาษาปากตาก็เลยจึงไอ้คุณเลยบอกกองสังบอกเลยมาอย่างนี้บางทีชาติก้อยเนี่ยมาเละสรุปเสนอkemudian pastor ipa jong ar ya jong ya i pas kapten ba pide la pide bang long sisa ba chakri sisa ka lang long pada ipa jong ni long bre ba start ba i jangai robo ro ta mane ra kemawi ma bang yo ki jing kai ba buon lung ba ki ke ba i kai ro ta mane ba hoiกับกุ้งกับดิที่จงอาคุณกับนอกปัสเตอร์กับเตยบันดอนหลังนี้กับตาติด 100% 200% กุ้งกับนอกปัสเตอร์กับเตยบันดอนหลังนี้เรื่องแต่กิ circumstances แต่จริงๆต้องหนักเลยบัดนี้คนนี้เชื่อมกับเด็กจริงๆลำนี้จงเลยจริงสตาร์จงkadang kecing persiang pastor Mubiong panibe yang pastor satu kini para ju pastor kita bah kerja dengan 100% ngayok buat bah masang strength ngayok buat kerja dengan unu kita tak nu hak beton lalu hak lectur be kun ini idang yerit nalot tak yo siu yo we tak kami manusia kekian tak dalam sekolah ni beliau punya para junai kelanang her sang kita kedai kelanang lak dan siti kekam kelanang kiam jipuli jongki bat ublay ubair punya kiai hoi ilai lut menteri kami pastor sisa kata yang ublay ai kabor ni pemungin japet ikipun tilang bagi para ini email dan don Ndai ngadon jingkus lain utai pastor ka bisa marway stay seselong naman may kamtiya ka bang kadi in the day we baspun ya ka bang mansubang kuning kuntay mga na ba ka pasyet kina dan dum namlu lele ka tamno ang jubot kina lo shop ni kiti ba ka tanam YouTube jo ndai ay pastor ka campus lain ka bang jogi Bun sian ini cuya phone ni kena kami mencet ni utai flight yang bang cuy but late berbuat late change kembiang cuti jinon kam cuy Ray Ilaya Isha kata thank you so much sir you're simply great Iya Syah jingkuna jumlah baru bless you Pastor las family kijing bhaju hidana there's no diplomacy in that ikran jisha badai yang aku kalau idam kijingnya takut tentang mabro armu ilong ulang extra ngar madon snap kalteng Ndai ye Ngai play ini kecing Yasha jadi baru kita di Islam. Na persyaratan Ndai ngayo po naman iduway yang apa ini apa. He is a praying husband. He is a praying father. He is a praying pastor. They pray berjuang. Tentang anong pinapalahong ngalo jing bunkam. Dalam slang the worship ni dalam bisa hape school hape. Ngai im julang bisa jing buai. Im juga ke jing buai. Pada saya kata kalau jing na jadi pastor ba ibeteng penjrong banyak kiki. Tentang jing buai yang sebelum sen dah kapaburon dah pasungit ya. Nak kerkit namal di HP pun kita kita belah apa office belah apa school kita tetap. Baik im juga kerkit. Kata kali jelong bapa apa ublay
Bên bà cái chừng quay cái chừng Yang lang cho gì cái gì cái sen cho gì Cũng lấy được khu Nhưng mấy sự quay quan bằng đoàn này Đòn cam cái chừng quay trong phí Yo ya kalok dalam Buddhis Persian Kabbalah Bang buat yang kecing ikai Kabbalah Adventist Kabbalah Dari semua dua ilang Ya Weiwan Pakai kasen di Thailand Sebab dua ilang ni Davi Devi Bang Dedon kecing Syah Jikuan Kikun Jadi Awun Dua ilang Lemia Indri Baik Persa Yo Persa Bukit Na Indri Dua ilang Idon Kam Di kecing dua Jepit Mayong pastor ka service ng iyong kani kadaya na day ka farewell kadaya ka welcome sa Nongpo Church kung may ngong ba kacing siya kri kam yawlay kam kun nanu nga kung galok nangyay ka siya kapanganae kung kaya ka sem nginyay ka siya ini idon project ba siya kamat ka ba lesi ulay nangyay ka ku ini pa nginyay ka siya ini lagi don kam yang kecil dua jumpi kumplay shibun ada PE di luna jeng yang long bentar so lai lun bang kedau nani bang ong ngims don jing tut jingwe yaki kun kiti jong yu idon kam jing dua jumpi bangin long di ba syak ki batwan kam tam ba yai tre ka kam ki jong play ka prem ka kosta dua len yaki para jonga bekit lang ni ka school kia nila play the college ay mo yung play hapo shibna abna nila la man yo ya affiliation na niyo kundi shumare ni no director ni yo NOC and it's just wonderful ni play ni la play college ni mo ya kapnya ni don jintu ba play unya ke kui ni don kami ke jingwa jupi paranya nompo Jing Kersian Jupi Golong so wonderful Kublai Shibun Ngantip Pi Duai Nak Bentah Juni Yang Duai Nak Bentah School Juni Bahkan Long Ke Jing Shan Bahkan Long ke Jing Kersian Ya ke Jing Seng Ya Lap Kiba Pastor Ki Evangelist Kila Abne Nak Kawai Ke Puan Syakawai Pak Nak Bentah Ban Benkram Ika Keteng Ke Junglai Bahkan Pian Ika Gospel Saya sebab Kublai Shibun Church Pastor a team jumpi baru kau yang ada kena dalam jumpa bentar pasal Presiden General Conference berok kau Kublai Shibun pasal Shanbor Circle Director bagi Mrs. Jumi pasal Boxer Captain John Kipara juga pasal baru bedolang ni Kidum Jumi bedolang ni ini pak kiwe bedolang Kublai Shibun Kublai Shibun, I blame the Queen, Barona. Suatu yang dia kecil dua, yang sesuai jengkran, ini sekolah kita ini pasal lebih nyata. Ngasih kebadan Jibun gigi banga kuaman keren dari klimat dari kepor ke bayi pasti ai kan dribble second dari sengan keren kita gigi banga so kuat keren tu kita kata dari tangga wei ke orang Jibun pastor banyak pilihan semai di syagam balang demi hanong po banyak ngit kem ke balang demi hanong po mentah karena yang karena klien karena sirkam ke kamu dengan sekretari bagi sekretari yang boleh Aku boleh ia pergi besar lagi senam baru akibat hilang. Kerana tunjuk ni pilihan sampai di saya balang nampak. Aku boleh imam, kesan, adang sedang, kesan di pastor, kumpu nong yalam, kumpu pastor yang balang buat ibu kesan yang kadang berbahaya berkawai. Jadi saya ngelap perkat kemangi penang. Hati ni senam ada naik kedai ni nak senyang ini kesan ini. Dia apa nak boleh dari Pastor H Maulong saya surprise dengan man kapal. Kabalan mumpuk saya surprise dengan man kapal. Tidak pun yang nak kem TPA kita ke program macam M cuman baik badan kam.
Alas ko lumah kita kejimpat ko masuk sentim semua lah. Tentu yang jadi berkata ke circle jangan untuk teman tinggal ada mengenai mentah. Kau pernah aku beli jadi yang kena surprise ke BPI. Tak kau ini buat penempau di nasional jangan orang berbeda. Nasional guilty mah. Cakap cakap ya tak kena kena. Jing ai ke jadi nak kebalang nasional bangat lem le ngah lem le ruam re ia le burong batia mau burong hagan ni gerukom ngasau bangalong bombeda ke sisa timre ngamla panong bangan kentai lan ni mangan kentai andre nakwa panai kuble yepi ya gani ke mensim ke bakra mensim yang gajeng i ke mensim yang gajeng pada organize ya kiri buat itu ada kemangile te kita kada kemensim ke ba internet ke ba snow internet ke ba ping ke balang ni bidan itu boleh sibun boleh ke ku yepi baro iwe amta min church pastor ni ke ba yalam ya ganega balang hamne pada pi ki khat balang baro ki baya ai ke ketiga mon ke ketiga diang hagaban penlong ni ki baro ki bajok hapo jong ke balang boleh sibun yepi ki para mengai amla ada nyau keteng dari tiap-tiap nadu kedok dengan kejing snorit pada kejing snow naik boleh yepi parot ibai boleh berku yepi ini ya dua yang nak bentai ibai pat nang bagian lah ya keban Kristen ya Jesus Kristus ada yang berteh boleh berku yepi parot amen. Prishbun pastor bagi baru itu berkeren dan impor dan berwai kena program jumi ini yo ia juai terpang. Kebawai no kama kebelingan kisi shibun dia tampang kalau ia juai pastor kabuteng baru lang himbun ben ping ben ngi juai berat pi ko hakan ni kebantu thank you. Bagajing right about me right pastor. We love you. We appreciate all that you do. Your faithfulness
Please buat mesti tu kejeng ruai PI dan semua bertebak aing simsha wadi ngar kunjung to ai do blame ko pi miss na ti kam dek basuk iki ba kin yo practice kejeng ruai de makata nam ta burom jong blay ba ki kwa hiru ba ruai ni ko blame ko pi miss ba ye ki karbu sisters then por ruai ni program jong ni ba kan kepat ai pastor boxer ba mon sikmat ba ai ni wat ruai tadi program hak jo ko por ba la kan ye ni ye nang maro Duai saya sisi lipat atrai ran wah jom kepercayaan baru soran sar unong bo unong pau melawala menyikan nekrui nak bentar ke program yang kecing ai kublai bakado kabai pastor krabor carpeting isim saya kawai pan ke jinyai gendi bahai jaga set ni hari itu bahkan dengan jinyai gendi jom i dan kiwai di jimun kiwai kuat pan le kawai dang nyai jaga ni berhenti nak bentar gospel nak bentar bekam ke jom ni malah ai ya ke jingkot jingkia malah ai ya ke kurim jadi kon di sel bikinnya dan rengkat lang bikinnya long kawai ke yen haga jing syakri yang me pada kabalang jumni ya yo program bas ngau tenat ilio ngau bikin plan bas ngau show badon jingmod bikini di skits bikini di jingshan pependon ram ya kan itu seni mungkin mau by Pastor K.B. Carpeten bilang tahu real ya bangila kuat mau ini kuat nak kublai kuat kukudoi ini tadi kapon yang penting Shanghai ini nak kublai sibone kita jemalam jumi yang ini baru jadi kita poisan bani tipro yang sudah poisan sudah iya bisa najom kan coba ini bisa Ikini baru ini wajib ini pan berkenan Yesus Kristus nonton yang jogi. Amin. Passion sa akin dia. Ton komisyon ko ba na yung blay la chupa ikin duai ke jogi. Meningkat badang idang kre ni jambe jurus lab ngaduai mo la slap ka syai ke program kan thut ngaduai so blay wang ba atrai subhan syai wat hak uslam dan kamar nong ko ina siyo mon tan uslam baru blay juba pantas ni lem yo uslam baga tamde ke besit ko pengat kemarin ada shit nong ko aktifly kumno ko long ring ai mo yo blay bar tu yang program ro kaya bet lain no ya ka for bang imla ban tang ba kira TV IST te kade blay ni tengah papan ai blay ro ya ka cricket team jona pastor cricket team jami hani baro ba kedesha team ke bersih tenat pada trilang nado ki tukar balang nuk kam ke berlik ni trilang hoi tanya tang imam ni ke por ni misha ini ba itip Henry kata nang tip no bara dan RCD nang tip ya do kata no Henry bagi Miss Henry bagi sir ina plan si benai sedin bangin le ni bagi la bersama ke por kali school imam tip imut tharai bangan le tuan kai tu Henry ngabali sir Miss Henry ila telandang bagi Miss ni bapak pun ni Miss Carran bagi long ila telandang ini program bat kumbawa ni dosen bagi tan kaki kim judan pendok apa ki pendok sin ini kung ginaw yalam habang idon yes pastor no for go ahead kam ta ani sin ni ban ka masih tenak trade no kam ban ngam arte ban ni sikmat ni ay teng ban san ni ka ketin jumi hado bangilaban sim ko ba bangin jom na rakyat pa ngapa ban ay play room day tamita
Wan iwe dan ni kumrang imam ya ni baji tu secretary jami I desim kia sangang dan idea gini di badun ke ngamtim ba ki badun idea ni badun nong sim put di situ nampak badun timud ha set nong set hi nanta enrenga ki project na pada ni enre ka de jonga de jong ni baro ber kecing nam ke jong play ki kwa na ngo show play go play ai teng dan tu ni ha ni si ko drawan teknik school ni nado pangalay puli ngam cutip kede jong no jong no rekwe ngati kede jong balang jong ni badado matang adan ni no ko ngam cus nyo pakade jong imam de jong tangam tip hari tang we ketip hanu no ko adan kam la wan la le no bato skinda piwan ni kede tamra pilong kelas man pesni ngawan mangabat kini cricket team jong kini ki first 11 bang pekerja barok badan kam bo show bangira lagi jong ni ban pendawan ni Miss Khado bagi ki Krishan Marsha ya kini kam publish pun ya Miss Khado bagi Miss Zoite bagi ya Miss Bayaru nami Miss Bayaru itu menem step itu nami baru sistem Miss Bayaru bagi Krishan ni menem sim publish pun ya kini ketim ban tentang nang clutch tu la yo captain dan pemain ban nang vice captain nang mangan ya memang indong opener nang ni play terkunyi dari jendam jeng pastor minang kan shoot team jeng ini nang pot I will play but publish punya pipara bawan jendam jeng pi kalau open job ya ke program jeng ina do pipara try jeng pastor hakor mengafun ngata siu tu kanam dan ngalong Sunil Kabaska kalau apa ban I play ya pipara jeng pastor na do mengafun ngalati be ngamarti bapinuan but publish punya jendam jeng Krisha dalam special shoot ke program jeng ibat kumjulu ya Presiden Jogi ya pastor boxer but ya pastor nak asyik kumbai orang tu tengah 14 menjadi mungkin dia orang naik tinggi lagi tadi kiri baru cuman bet kawan tadi hari Miss Jogi benar tidak ada Miss nggak berarti lagi naik tim hingga kumno kita bagian lama ya pastor sini iya betul dan kulis pun Miss kejengnya trilang kejong biru bangilakan ini baru ni kuaban ayo show play kejeng sok unri sumari ni baru kabalang ni conference ni bangin letang ni ko kita de ba supreme ya gospel jong play ka bo no ai la ni ban ne slapatai respon kami ni minang ni da ba nang tan saya de ni cakap ni bang pada ni ko respon play ko di baru Cibuan ni pi baro ngedei kong pina mulong na kabalang mawiyo tinga kwa bani thuk hana langkot chapang I pastor Dr. Kebi Katbateng hakapor ka ba iwan trei sa kabalang jongi ilong ibriu bala trei sitombat ba 3 minute hadu kata-kata kalong ka ba ya hagalek kawan ro ka bos rukampat don ki kali ki motor kimpat bun nang talader impat don kali bun sin ihapan niya dah kecat na mau kayo cara liang bad ba iwan silong teng ihapan niya kum tada kecat na liang semau kayo tingi sungu lang bag ting tres sitom jong I kay kabalang jong I kay he kasan hadukat kini kisngi bad day da ting tres sitom jong I ilay bisit na kaway kaying sa kaway kaying na man la kapor bad man la katayaw tiki para banget kisutan nat nakabantay jong I petkik men baro niya kemen hakapor ka ba I idon bat kat ba iseng ma I kini kabalang jong I de kajing kalong ka ba kraw ya I idalen ni kalade na marki kuan jong I arngut idon idang red way bidang tang artayo ituloy banwan seni de kumta ilog jong I ibaseng I ka school winter Adventist school but day may I baseng langkong ya kene ke school jongi kumapitip ya ke winter Adventist school semua kuyo te kumta ke jing tre sitom ke jong I pastor barangkat ilok jong I kabalang jongi kalanang he kalanang san naduk kabalang haduk ke school haduk kat kini kisni de ke jing len la de ke jong I kat ba nakapor sikipor yo I sisya ke jing Tingilong siya ke bang I tiap mensim ngadan hajan ke ying mane bat ki kisyong ha ka school hapo yang mane hi te kumta man kapor
hab balik senran ya i namar ba ilok jang i dang rit ikun badang tang arta yau te kumta da ka jing ya i jing ya thon jong i bun sin ya le senran ya i te ile jing le man ka por ya balik silong ya balik keleng kumta yo i ba ka jing tre sistem jong i kalong ka ba balat hado kata tingis ngongo ka ba ublay wa ibore i u aye i ya ka buat ya ka bor ka ba intrei na do ka mensim ka ba ila ban len ne kala te ila ban len ni ki kun ki ti ban ichadien ban trei ban kit na ban ta kambalang tingis ngongo si ka dai na do kata ka por ka balang jong hi kalanang san hado kat kini ki por kumta ublay unang karku ye i kat ba ublay na pansa i haning slawa kay inlong buat bekia bat iding syakri jong i ublay ro kanang kamkraw te kumta nis nyongo sikaday na kabanta jong i te hangit ba insa jong tat te ublay karku ye kading im ka jong i inter kisngi ublay sibo haraman kong nasno man ngamla man klek ublay nong bu nong thao wal pulong ini kum ne kum bangi long kan por kaka de gawai kamat kum kong ne ka ba pan nasumo ublay namar kajing start kajong hak menengkong ulawan yalam yawe unong terai hak ni kejaga jumi yang ni asora saya badi pastor kebi hal peteng hak por bai dawan nengkong yang ni asora kebun nang ni asora jumi kila berkat bakomison kelale benyi yang ia kita por kalau pak dong nong terayu budang kena tamer, nilai nabi lasa kat tu kan ni, ili ibn bani kakam gua pela kajong beli lodra, you nong terayu bagi dah, kum kabalang seorang ida ide bar ida sotenat hadu kata-kata, pastor kebikan peteng ni lalong, wei nabi nong terayu bandungkom hang ni seorang ubalan warna yang jeng itu itawa yang kesinong seorang kebalan seorang maupun yang ni mana kesinong maupun baru beliau ki internet aja siapa yang jenglong kejong i kalau itu itawa kan man amnok lah baru sinong i tapi tang sialat itu keteng itu i kan beliau baru semuhun bagi itu bahaya i padahal pun bidang tray yang ni, ila jupelong lu kinja jimbam kana jimbam, mana sedang, tak kau ikalong kabagi tray senong maupun yang ni, asal lagi semua tenat i, menyebam kana lang mani kum kabalang. Kalau long lu kacau mentoy kabakrau ini kabalang agak ngapor, amaral ada siap lagi senang kabam sua, ni dan tikana i kinong tray. Ibatik kena di bantrai hari ni kebalang jumi yang ni seorang maupun inong trai kim juga tikena ba lain nado by pastor kebi kabuteng ila don ni bat mission berhadian kata kalau kam bu inong trai kebi kam tikena ba nagawai kapor sagawai kapor nilai yo jadi inong trai ibatik kena Bat nado kan ni kapor hi kabalang seorang jumi yang ni gala sedang berkiim beng. Bat kumta kalai ya semat nagawai kapor sebagai pan. Bat hado kini kisini kebantang ni mak bantlet. Ya kitu kapor kebansuat kapor kebelit no. Kibai pastor kibikan peteng nila tray yang ni. Bat wei tray sinong jumi yang ni. Ada tu karena sepang i hari ini sini mementaru kan no gitu perlok perjuar kidap dari jisung i bagi kenal buram i antara itang ini izin tu karena lukot dengan sepang gaji don jadi pastor
ikat buteng hangnya senang juga hari ini keluar kejeng teri juga kalau ndak sibun kejeng kelah kejeng im kejeng sim kejeng itu kuat balang juga yang ni seorang makanya ai ku beli ai mu yu beli ru udang ri dar sumar jadi kan haduk gini gisni ke pemerintah nganet skam bagi kejeng don kejeng beli ulah pelai yang ini sibun kejeng kejeng man kejeng saw baru boleh ulah kerku yang kam kejeng ngal kumjo bad ya firu pastor tu boleh menanya kerku menang seman pinang teman misan ku boleh sibun. You answered the call and obeyed God's command. He sent you here, we know you're in His hand. Your message from the Word touches our very soul. We've seen your faithfulness and we want you to know. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. And we know one day you'll hear your Father say, "My child, well done. My child, well done." In the still quiet place, on your knees in prayer, God sees your tears, hears the burdens you bear. The Lord's by your side and blesses all that you do. Through the good and bad times, He'll see you through. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. And we know one day you'll hear your Father say, "My child, well done. My child, well done." Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to